paj huam lom zem, nyob luag ntuj yoog luag txuj, nyob luag teb yoog luag ci, kho siab zim xwb os cov phooj ywg. Sawv daws lam los mloog kuv hais ib txog paj huam ua kev lom zem. Txawm hais tias zoo li cas los zam txim rau kuv thiab os cov phooj ywg. Nyob zoo os peb cov phooj ywg, txawm leej twg ho yuav muaj txuj, nyob luag ntuj yuav yoog luag ci, txawm yus li los lawv tsis xyeej. Peb txiv neej yeej muaj cov phem, txawm yus cem los yeej tsis paub, tsuas nws tau tswj li ntshis tus, maiv nyiaj mus los kav tsis ntev, tsuas xav plev lub caij lawv nqhis, ib me ntsis ces lawv muab thawb, neeg cuag dab lawb lawv yeej tsis teev, nws mam seev mam rov nco koj, ua siab loj tswj koj tus kheej, yus txiv neej mam nrhiav tsis lig, tshav ntuj nrig mas yeej kho siab, xav noj iab kom tuag txhob hnov, pw hauv qhov thiaj tsis nco nco. Txheej niam no peb Hmoob tej neeg, ntau txhiab leej puav leej sib xws, neeg ywj ntsws poj niam kav cai, lawv tsis ntshai poj niam poob phem, ntuj ho lem ces lawv kho siab, qhuas tus tshiab tias lawv txawj hlub, thaum nws qub ces lawv hloov siab, ho yuav ntiag kom nws khiav tawm, nws mam kawm txoj kev lwj ntsws, nws yuav yws mam tig rov nrhiav yus, tso nws mus tsis txhob tav kev, rub siab ntev tsis txhob txav ti, thiaj tsis khi coj koj mus kaw, muaj dua taw ces tseev koj hlub, nws yeej qhub cov lus phem tshaj, nyob saum txaj los yus yeej txhaum, txawm yus zaum los nws yeej ntxub, txawm yus hlub los nws yeej cem, tib yus phem tib ub tib no, tej lus no koj puas tau ntsib? Tus thib ib ces yog kuv lawm, thiaj hais tawm rau peb tsoom Hmoob, tig los hloov txhob coj li no lawm neej mog tsoom Hmoob sawv daws.